Hai adik-adik, selamat pagi. Selamat bertemu kembali dalam sel kanak-kanak online kita. Terima kasih sebab terus setia mengikuti sel kanak-kanak online. Baiklah, mari kita mulakan sel kita dengan doa. Bapa kami di surga, kami mengucap syukur dan terima kasih atas penjagaan, perlindungan, dan berkat-berkat yang telah kami terima. Sebentar lagi nanti kami akan memuji, menyembah, dan mendengar firman-Mu. Tolong kami untuk menikmati hadirat-Mu dan mengerti akan firman-Mu. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Dengan hati bersyukur menyembah-Mu Tuhan, Tuhan katakan aku tinggikan nama-Mu, biarlah kemuliaan-Mu dinyatakan. Akulah penyembah, akulah penyembah, ku hidup hanya untuk memuji-Mu. Akulah penyembah, akulah penyembah yang menyembah dalam roh dan kebenaran. Tuhan katakan aku tinggikan nama-Mu, biarlah kemuliaan-Mu dinyatakan. Akulah penyembah, akulah penyembah, ku hidup hanya untuk memuji-Mu. Akulah penyembah, akulah penyembah yang menyembah dalam roh dan kebenaran. Akulah penyembah, akulah penyembah, ku hidup hanya untuk memuji-Mu. Akulah penyembah, akulah penyembah yang menyembah dalam roh dan kebenaran, yang menyembah dalam roh dan kebenaran, yang menyembah dalam roh dan kebenaran.
dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tetapi dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tetapi dia berjanji berikan kekuatan. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada saat hati menyembah. Jangan pernah menyerah, jangan berputus asa. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Mujizat Tuhan ada bagi yang setia dan percaya. Halo kanak-kanak, hai semua. Hari ini saya mau ajar kamu tentang cerita si Yusuf di rumah Potifar. Kamu boleh cari cerita ini di Kejadian pasal 39 ayat 1 hingga 6. Oke, kamu tahu bahkan yang Yusuf ini dia sebenarnya bukan hamba, tapi dia kena jual oleh adik-beradik dia sebab orang cemburu dengan dia. Lepas itu dia kena jual sebagai seorang hamba dan dia kena beli oleh Potifar, yaitu seorang ketua pegawai di istana Firaun. Tapi bila dia kena beli tu, bila dia kena beli sebagai seorang hamba, mungkin nampak hamba tu kerja dia berat-berat kan, macam pukul batu. Tapi tidak, Yusuf tidak perlu berempas pulas menukul batu untuk membina piramid, tapi dia kerja dalam rumah Potifar saja. Jadi ini sebab dia Tuhan menyertai Yusuf, dan Tuhan menunjukkan betapa Tuhan sayang Yusuf. Dengan bantuan Tuhan ni, Yusuf buat kerja dia sebaik mungkin supaya dia dapat menyenangkan hati Tuhan. Apabila Potifar nampak Tuhan menyertai Yusuf dan semua kerja yang dia buat tu adalah bagus, Potifar sayang betul dengan si Yusuf. Dia memberi Yusuf kuasa ke atas segala hak miliknya, segala hartanya, segala harta dia, semua dia punya pekerjaan-pekerjaan dia. Dia bagi Potifar kesenangan sampai Potifar ni tak payah buat kerja pun. Dia cuma perlu fikir untuk makanan dia je. Lepas tu disebabkan itu perkara tu yang tadi tu saya cakap, Tuhan berkati rumah si Potifar ni sebab si Yusuf. Sampai kan berkat Tuhan tu semuanya menjadi milik Potifar, baik yang ada di dalam rumah maupun yang di ladang. Dengan bantuan si Yusuf ni, Potifar sekarang mempunyai kehidupan yang senang. Oke, lepas itu kan kamu tahu juga kan yang Yusuf ni sebenarnya mempunyai ciri-ciri yang handsome, baik, kuat, rajin.
Yusuf tuh. Sampaikan dia rasa dia mau bersama-sama dengan si Yusuf nih. Jadi satu hari ini waktu si Potifar keluar pergi bekerja, istri Potifar nih panggil Yusuf untuk masuk ke biliknya. Dan apabila Yusuf tiba di dalam, istri Potifar tersenyum mesra dan menggoda si Yusuf. Tapi si Yusuf tahu perbuatan itu ialah dosa, dan dia tahu Potifar ini percaya sama dia dan dia tidak mau mengkhianat Tuhannya. Lagipun dia tahu yang Tuhan sangat tidak suka dosa. Walaupun setiap hari istri Potifar ini goda Yusuf, tapi dia tetap teguh dengan pendirian dia yang dia tidak mau kena goda oleh istri Potifar tuh. Jadi lama kelamaan istri Potifar ini dia marah. Terus dia paksa Yusuf untuk peluk dia. Tetapi Yusuf tolak dan pergi meninggalkan istri Potifar. Tapi istri Potifar ini dia sempat tarik baju Yusuf dan dia peluk baju Yusuf tuh. Apabila Potifar pulang dari tempat kerjanya, istri dia tuh tunjuk jubah si Yusuf tuh. Terus dia cakap yang Yusuf nih dia pergi goda istri Potifar tuh, dan dia pergi pukul istri Potifar. Terus dia cakap lagi, kenapa kau boleh percaya si Yusuf nih? Terus Potifar dengan kepercayaan kepada bini dia tuh, dia pun jadi marah. Terus dia panggil semua pengawal untuk tangkap Yusuf, kasih penjara dia. Tetapi Tuhan sentiasa bersama dengan Yusuf. Jadi apabila si Yusuf kena tangkap, dia kena suka oleh ketua penjara tuh. Jadi dia tidak perlu melalui apa-apa hukuman mati seperti hukuman gantung dan segalanya. Jadi kamu boleh nampak di sini betapa Tuhan sentiasa ada untuk kita, dan apabila kita melakukan apa yang Tuhan suruh, kita akan mendapat lebih banyak kebaikan. Oke, itu saja untuk minggu ini. Terima kasih, bye-bye. Haleluya, Bapa kami di syurga, segala puji, syukur, hormat dan kemuliaan hanya bagi Engkau. Bapa, kami bersyukur untuk kasih setia Engkau dalam hidup kami, dan kami bersyukur Tuhan untuk firman Engkau yang telah kami dengar sebentar tadi. Biarlah Tuhan adik-adik semua dapat memahaminya, dan kiranya Tuhan firman-Mu akan ditanam dalam hati adik-adik dan terus bertumbuh di dalam Engkau. Bapa, kami bersyukur karena Engkau terus-menerus menjaga dan melindungi kami, terutamanya pada masa keadaan pandemik ini. Biarlah Tuhan, kami tetap patuh dan mengikuti SOP yang telah ditetapkan. Bapa, kami mau terus berdoa biar Engkau terus kuatkan kami, dan juga kami mau berdoa untuk setiap ibu bapa mereka, biar Engkau terus berkati, melindungi, dan beserta mereka. Ya Bapa, kami serahkan doa kami ini ke dalam tangan-Mu dengan ucapan syukur. Hanya dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Dengan hati bersyukur menyembah-Mu Tuhan, Tuhan katakan yang ku tinggikan nama-Mu, biarlah kemuliaan-Mu dinyatakan. Akulah penyembah, akulah penyembah, ku rindu hanya untuk memuji-Mu.
yang menyembah dalam roh dan kebenaran. Kuangkat tanganku, kutinggikan namamu, biarlah kemuliaan-Mu dinyatakan. Akulah penyembah, akulah penyembah, ku hidup hanya untuk memuji-Mu. Akulah penyembah, akulah penyembah, yang menyembah dalam roh dan kebenaran. Akulah penyembah, akulah penyembah, ku hidup hanya untuk memuji-Mu. Akulah penyembah, akulah penyembah, yang menyembah dalam roh dan kebenaran, yang menyembah dalam roh dan kebenaran, yang menyembah dalam roh dan kebenaran.